budemo snažni, da bildamo te mišiće koji kod mene realno nema. Zdravo ljudi i dobrodošli u moj novi serijal Mentalni fitness. Naime, u ovom serijalu, imat ćemo kratke video u kojima ću ja davati, da kažem, neke savjete, mislim i sebi, a i vama, što se tiče mentalnog zdravlja. S obzirom da sam u posljednje vrijeme shvatila kolika je važnost mentalnog zdravlja, dakle, isto kao i fizičkog, jer mi idemo u teretanu, onako trudimo se da budemo snažni, da bildamo te mišiće koji kod mene realno nema. Ali, s druge strane, ja sam generalno uvijek zapostavljala tu drugu stranu i nisam radila toliko na mentalnom zdravlju, ali ukoliko ispadnete, vi ukoliko ne trenirate fizički, vi ispadnete iz forme. I isto tako i kada pričamo o mentalnom zdravlju. Tako da evo ga, prvi savjet jeste da se okružite pozitivnim ljudima i verujte mi, svaki dan ćete doživljavati one smehotrese i toliko će vam život biti ispunjen da niste svjesni. Tako da to je prva stvar i prvi savjet koji bih vam dala u ovom novom serijalu. I hvala vam što ste izdvojili vrijeme da gledate ovaj video, ovaj shorts. Tako da, vidimo se sljedeći put. Ćao vas!